Guys, endilla faik ókkol taror uore boi táikke de dekíle to dekít faro. Toi inottún current ká no lage, yíanor fise main ekkán reason asé. Yían óilde circuit complete noón. Añára mesal hísabe buzí sai, honó ekkán ciz solabálla buli tuáñrattún diyan wire zorurot. Ekkán óilde lal, ziyánore phase buli hoó, ar ekkán óilde hala, ziyánore neutral buli hoó. Toi wire lal gánottún current aiyé, wire hala gánottún current abbar wafes zagói. Toi en goríyore circuit complete ói zagói. Zodi e wire diyanottún zodi honó ekkán wire zodi no táke de óile, toi añárar circuit complete no óibo. Toi honó ekkán ciz góror fottí yián no solibó ar no solibó. Honó ekkán ciz solabálla buli circuit complete ónnan zoruri. Toi yíanottún añára yián buzí faijjí, honó ekkán ciz solabálla buli circuit complete ónnan zoruri de yián buzí faijjí añára. Toi endilla faikor babute hoitó sailé, toi ítara honó ekkán wire mazé boiyé de. Ére bútottún wire ekkán lal óit fare, ekkán hala óit fare. Toi honó ekkán mazé boilé circuit complete no, zeén niki ehón age tuáñrare buzáiyi. Toi yíanolla buli tarattún current no lage de. Guys, endilla interesting jankarilla buli añár channel ore subscribe gorí raikkó. Ar dhákottún zeno bell icon asé, íbare ekká sibi diyó. Kiyólla buli hoilé sámottún aibóde video inor notification tuáñrare zafan. Ar tuáñttú zodi video fosón lage de óile comment section mazé hámaká hoiyó. Ar beci fosón lage de óile ar uggwá báiyore share goijjó. Ar tuáñrattún hondilla video fosón beci lage de, yían añáre comment section mazé hoiyó. Añí entezar táki. Thanks for watching.